4, 5, 6, 7, weight down. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right, left. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Down now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, middle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, weight down. 2, 3, 4, 5, 6, contraction. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, middle. 1, 2, 3, 4, last. Oke, mitra olahraga. Cukup pemanasan advance pada body language. Itu disarankan untuk memakai sepatu heels. Seperti sekarang model-model body language memakai sepatu heels. Karena ini akan membantu pembentukan bagian kaki. Untuk bagian paha, penghancuran lemak sekalian membentuk sisi kanan dan kiri dari paha. Pertama kali, sikap good position. Kemudian kaki kita rubah menjadi X. Sebelum kita plie atau menekukkan lutut, sedikit sekali ke bawah, tidak banyak-banyak, hanya sedikit sekali, kita lakukan kontraksi, slow contraction, di mana berat kita semua terasa pada sisi kanan dan kiri dari paha kita. Tangan release, stretching pada pundak, perut dalam keadaan kontraksi, kemudian kita ayun sangat perlahan, tidak terlampau ke bawah, sehingga terasa stretching di bagian sisi kanan dan kiri dari paha kita. Kita coba mitra olahraga bersama-sama. Kontraksi, nafas di dada. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and wait. Sekarang kita coba gerakan ke kanan dan ke kiri. Ya, rasakan weight badan kita, berat badan kita ke sisi kanan. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6 and 7 and a middle, and 1 and 2 and 3 and 4, 5, 6 and 7 and wait. 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Up. Luruskan. Tapak kaki terbuka. Kontraksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demikianlah gerakan-gerakan untuk paha. Kita sambung, nanti kita akan ulang lagi. Kita sambung sekarang gerakan untuk betis. Ya. Pertama kali kita pelajari dulu tangan kita. Badan dibukukan, kemudian konsentrasi kepada kedua tapak tangan kita. 1, 2, 3, stretching sampai ke jari-jari 6, 7, and 8. Bila kita kontraksi, kita dorong kedua tapak tangan kita. Kemudian ambil nafas. Kita ganti bentuk dari tapak tangan kita. Tiup, ambil. Contract, ambil. Jinjit, ambil. Tiup, ambil. And ambil. Tapak tangan, ambil. And ambil. Tiup, ambil. Tahan. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Oke, mitra olahraga. Kita coba gabungkan gerakan paha dan untuk betis tadi. Sekaligus kita langsung ya. Pertama kali ke badan good position. Kemudian kaki X, kontraksi. Dan berat badan kita rasakan di sisi kanan dan kiri paha kita. Kita ayunkan 1 kali 8 ke bawah. Tidak terlampau jauh. 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and move. 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7 again. 1, and 2, and 3, and 4,
and 5 and 6 and 7 and the middle and the 1 and 2 and 3 and 4. Okay, up. Langsung pada betis. Gerakan tangan. 5, 6, 7 and 8 and 2 and 3. Contract. Contract. And 5 and 7 and again. And tapak tangan balik. Balik. Tiup. Tahan 2, 3, relax. 6, 7, 8. Nah, perlu saya ingatkan, kembali lagi, dengan setelah kita melakukan bentuk X pada kedua paha kita, kaki kita, waktu kita kontraksi, berat dari badan kita itu harus terasa di sisi kanan dan kiri dari bagian paha kita. Dan waktu kita ayun ke bawah, tidak terlampau jauh, hanya sampai terasa pada samping sisi kanan dan kiri. 1, 2, 3, 4, 6, 7, and wait. Tetap nafas di dada, perut dalam kontraksi, tangan relax, seluruh berat badan ditumpahkan kepada sisi paha. Oke, up. Luruskan kedua tapak kaki, kita sambung dengan betis. Ya, jinjit contract, and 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 tahan 2, 3, relax. 6, 7, 8. Demikianlah latihan untuk paha dan betis kita. Dan bila Anda baru pertama kali melakukannya, bisa dengan sepatu cats biasa. Tapi bila Anda sudah paham dengan pernafasan dan balance dari badan, bisa memakai sepatu heels yang gunanya untuk pembentukan dari kaki kita, terutama betis. Demikianlah mitra olahraga, latihan-latihan. Move. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Last. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right to left. 1 only. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stand up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, relax. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Weight down. Mulai dari kepala. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Turn back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, down. Slow contraction. Shoulder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Weight. Right, left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Middle. Up. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Weight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Open your legs. 2, 5, 6, 7. Right to your hand. Contraction. And 3, 4, 5, 6, 7. Last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wait. Slowly up. Down. Contraction. Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wait. Down. 5, 6, 7, 8. Relax. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Last. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, and wait. Slowly down. Kita masih sambung. Untuk lagu kedua tetap diiringi musik dan gerakan. Okay, dada. Slow contraction. Kedua tangan dikepal, dada bagian atas, siksa. 7, 8. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wait. And striking jari-jari dada samping. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Last. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wait. Hold the power in your hand. 7, 9, wait. And up, and up, and up, and up, and up, and wait. And tengah napas. Mitra olahraga, rasakan stretching di dada. 5, 6, and 7, wait. 5, 6, and 7. Perut bawah contract. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. 9, wait. And up, and up. Stretching. Perut tengah. 4, 5, 6, and 7. Last. 2, 3, 4, 5, 6, and 7. 9, wait. Hop. 5, 6, and 7. 9, wait. Perut atas. And ambil. And ambil. And last. And wait. And paha. 5, 6, and 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, and 7, 8. Rasakan di paha sisi kiri kanan. Middle. And up betis. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relax. Woo. 5, 6, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Paha. Right. Left. Right. And left. And right. And left. And right. And left. Middle. And up. Betis. Wait. Okay, relax. Demikianlah. Lagi sekali. 1, 2, 3, angkat.